Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 4 de Secret of Use basados en el libro. ¿Por qué me pediste que llenara tu agenda durante siete días seguidos? Susie continúa mirando a la joven actriz que ahora está sentada examinando su propia agenda con curiosidad. Esa noche, Susie quiso preguntar, pero la vista de los ojos amoratados de la actriz la hizo dudar en expresar sus preocupaciones. Pero lo que la desconcierta aún más es porque su niña sanitada parece extremadamente familiarizada con esa hermosa doctora. Estaba ansiosa por saber, pero no se atreve a investigar demasiado. Quiero tomarme un descanso del trabajo. Tomo un descanso. Solo por unos días. ¿A dónde irás? Primero tengo que informar a la agencia. Estaré enferma. ¿Qué? ¿Puedes predecir cuándo vas a enfermarte ahora? Susy casi le grita a la joven actriz, que ahora le sonríe con picardía. Si Susy no le encontrará tan encantadora, puede que haya pensado que la chica se haya vuelto loca al saber de antemano que enfermará. Sobre el trabajo de presentadora del hospital, o oh, olvidé decírtelo, agregué dos días más a tu agenda. El hospital King ha solicitado dos días para la primera sesión e incluso nos está compensando por el tiempo. ¿Por qué el hospital me elegiría de nuevo? La joven actriz continúa escuchando a la presentadora de Noticias Matutinas, Pechara, una hermosa reportera popular en todo el país, que informa sobre un crimen en alguna casa antes de recurrir a su manager personal. Yo tampoco lo sé, no te preocupes por eso, dice Susie, mirando el hermoso rostro de la joven actriz, que todavía está concentrada en la agenda que tiene en la mano. Que tiene un intervalo de dos días para la sesión del comercial de King Hospital. Parece que todo lo relacionado con el Hospital King es de interés para Sanitada Pungipat, llegando incluso al extremo de comer plátanos intencionalmente para provocar una reacción alérgica, solo para asegurarse de que la lleven al Hospital King y a ningún otro lugar. ¿Qué escenas filmaremos hoy para el drama? Tenemos que llegar a las 10 en punto. Estaremos filmando la escena en la que la madre de la heroína cae enferma y es llevada al hospital. Simplemente no entiendo por qué últimamente parece que siempre estás dando vueltas en torno a los hospitales. Tal vez estoy destinada a estar con alguien de la profesión médica. ¿Podrías aclararme un poco las cosas? Estoy totalmente confundida, dice Susie. Una expresión sonriente cuando Sanitada ve el mensaje del equipo de producción sobre la ubicación. Parece que la joven actriz de repente está más alegre. Cuando se le pregunta no dice mucho, solo sigue sonriendo. La doctora Prensin... Deja su plato de comida y se sienta frente a su mejor amiga, la doctora Falada, que parece visiblemente angustiada. Su hermoso rostro parece cansado como si no hubiera dormido lo suficiente o tuviera algo en mente. Es bien sabido entre sus amigas cercanas que si la doctora Falada no puede encontrar respuestas, le resulta difícil conciliar el sueño y a veces incluso recurre a pastillas para dormir. ¿Tienes problemas para dormir? Solo un poco pre, responde, apartando ligeramente su plato, lo que hace que la doctora Princey suspire para sus adentros. Parece que esta vez su amiga es muy consciente de que tiene algo en que reflexionar, no muy diferente a cuando se los presentó su profesor. ¿Quieres pasar el rato esta noche? Puedo arreglarlo para todos nosotros. Preferiría no hacerlo. He querido descansar un poco temprano estos días. Vete a casa, pero no podrás dormir. ¿No sería mejor relajarte? La doctora sí no suele invitar a su amiga a salir por la noche, pero si la doctora Farada no tiene algo que la distraiga de sus pensamientos, tiende a insistir en el mismo tema que le preocupa. Te lo haré saber más tarde. Antes de las 5, ok. Escuché que un equipo de producción vendrá a utilizar el hospital para filmar. ¿Un equipo de producción? Sí, el departamento de administración lo aprobó porque promoverá el hospital. Los susurros de la gente en el comedor llaman la atención de las dos en conversación. El equipo de producción y algunos actores parecen haber elegido almorzar en el comedor del hospital. La doctora Princeton mira a su amiga que ha alejado su plato, justo cuando los dos ojos de la doctora Falada se encuentran accidentalmente con los ojos de una mujer que lleva gafas de sol marrones. Oye, ¿no es esa? Ya estoy llena, vayamos a examinar a los pacientes. Espera, esa es mi actriz favorita, la hermosa Er.